Wid ara yerzun ass lǧemɛa di tṣebḥit ar temdint n Tizi Wezzu, yewwi-yasen-d ad ẓren akken abrid s tkeṛṛust, ad d-ilin kra iɛekkiren d iḥaṣulen deg-s i lǧerra n tazzla tis sebɛa n tmurt n Leqbayel neɣ le semi-marathon de Kabylie ara d-yilin. Tazzla-agi ad d-tili gar tiqendert tis snat ubaraj n Taksebt alamma d annar n wass amenzu n Nuvember di temdint n Tizi Wezzu. D tazzla i d-thegga tiddukla n yimdukal n tazzla s uḍar s lemɛawna n waṭas n tamiwin, gar-asen agraw aɣerfan n lwilaya akked wegraw aɣerfan n tɣiwant n Tizi Wezzu s ddaw leɛnaya n lwali n Tizi Wezzu. Tazzla-agi ad d-tili ɣef lewhi n 8 n tṣebḥit, u ad tdum ma drus 2 tsaɛtin. Kter n 350 inaddalen i ijerden iman-nsen akken ad d-ikkin i tazzla-agi-nni, gar-asen inaddalen iɣelnawen i yettikkin i terbaɛt taɣelnawt, akka ɣ t-id-yenna yiwen n yimḍebber n tiddukla-agi i d-iheggan leqdic-agi. Belqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.